Merhaba, hoş geldiniz. Birazdan toplantı bitiminde size klasörünü yetkilendirmiş olacağım. Günaydın canım. Evet, saat 5:30. Saat 6'da toplantı var. İşimi de yeni bitirdim. O yüzden hemen hızlıca pirincimi ıslatacağım. Tavukları çıkarmıştım çözülsünler diye. Körili, tavuk sote, pirinç pilavı, salatalık malzeme kalmadı. Dün bitirdik hepsini. Kuru soğan almayı unutmuşum ama buzlukta olması lazım. Daha önceden doğrayıp koyduğum. Güzelce ıslansın. Hani toplantıdan sonra hemen pilavı yaparım diye. Soğan nerede bakayım? Kremalı köreli. Gerçi bunda pasta resmi var ama. Ha, yok, diğer tarafında da makarna varmış. Tamam. Kahvaltı bulaşığı daha duruyor tabii ki. Onları kaldıramadım. Çünkü bilgisayar başından yeni kalktım. Önce pilavı mı yapsam? Yani şehriyeli yapıyorum pilavı ben genelde ama tavuk soteyle de çok şehriyeli pilav gitmiyor gibi. Düz yapacağım direkt. Bir yandan da ben soteyi de koyayım. Buzluktan çıkardığım için onlar da kısık ateşte pişsinler yavaş yavaş. Bulaşıkları topladım. Kayda girdiğimi sanıyordum ama kayda girmemişim. Kamera kendi kendine kapandı. Geçen ay File'den şu waffle'lardan almıştım. Artık bunların 3 günü falan kaldı. O yüzden şöyle ufak bir waffle partisi yapacağız. Şimdi normalde hani çikolatayı böyle kremayla eritebiliyoruz diye biliyorum ama yine de bir internet falan baktım, neyse. Şöyle eritmelik çikolatam var. Biraz krema ayırdım yemeği yaparken. Kremayı ısıtıp çikolatayı içine kırıp bu şekilde eriteceğim. Muz koyacağım. Yani portakal, mandalina var, onlardan koymam. Şöyle muzu da keseyim kabuğunda. Hakan şu an bunu yaptığımı bilmiyor. Sürpriz olacak. Bir de dolapta süt vardı. O süt de ziyan olmasın diye daha önce böyle muzlu puding almıştık. Onu da böyle bisküvili pasta gibi yapıp dolaba koymayı düşünüyorum. Ama onu waffle yedikten sonra.
Muzlu puding. 3,5 su bardağı açık olan süt anca kullanırım. Bir de kakaolu var. İkisini aynı anda yaparsam olmaz. Süt yetmez çünkü. Ya da muzlu pudingi bisküvisiz sade puding olarak yapayım. Yani kremada eritince çikolatanın donmasını engelliyormuş krema galiba. Bir de daha akışkan bir kıvam oluyormuş. Bakalım göreceğiz. Koyduğum çikolata yetecek mi bilmiyorum. Yetmezse ilave yapacağım. Sanki yetmeyecekmiş gibi. Kalırsa da fazla olursa da şey yaparım. Pudingin üstüne altını kapattım artık sıcaklığıyla olsun. Puding kıvamında oldu. Yani kremasız yapsam daha iyi olabilirmiş. Krema biraz böyle şey gibi oldu. Puding gibi oldu kremayla yapınca. İstediğim gibi olmadı. Neyse bu da böyle olsun. Ne yapalım? Gitti geldi baba. Yemek yedik. Şimdi kahvesini yapıyor. Oo. Öyle. Kahve içmeye gittik bugün. Ben söyleyeceğim bir şey düşünerek keşke akşam yazsaymışım. Yani süt bitsin diye 4,5 bardak koydum. Biraz sıvık olacak ama. Yani altını biraz fazla açtım galiba. Biraz tavanın, tencerenin dibi tuttu. Karıştırırken de o tutan yerler pudingin içine karıştı. Şimdi dediğim gibi böyle yanıklar içine karıştığı için şöyle biraz süzmeye çalışayım dedim. Süzülecek mi bilmem. Süzülüyor gibi. Evet, bayağı süzüldü. Şu yanık parçalarına bakın. Görüyor musunuz? Yani bu tencereden kaynaklı. Göstereyim. Dibi tuttu. O tutanlar karıştı. Yine açmayı unutmuşum. Waffle'ları şöyle yarısını parçaladım. Hani üzerine biraz puding koyup tekrar kalan yarısını parçalayıp tekrar puding koyarım diye düşündüm. Kekler yukarı çıkıyor. O yüzden kalan yarılarını da doğrayayım. Değişik bir puding olacak. Islatsam dibinde kalır mıydı acaba? Üstlerine dökeyim. Evet, yine mutfaktayız. Yani bayağı bir şey çektim. Çok bir şey yapmasam da bayağı çektim gibi geliyor. O yüzden bu vlogu burada bitirmeye karar verdim. Lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yoğunluğum olsa da bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.